Oke, selamat datang di Valdo Channel. Intro. Dia, sa su berjuang tapi sa kalah. Halo, apa kabar ngoni samua? Yang pasti ada bae-bae. Kembali lagi deng kita di Valdo Rumahit di Valdo Channel. Sekarang kita ada ambe video di Instagram story ataupun post yang challenge baru viral mungkin. Mar sebelum kita mo lanjut dang maso di video, kita bilang pa ngoni samua tetap jaga kesehatan. Itu lebih penting daripada ngoni mo cari doi. Memang sih doi penting. Kalo nda ada doi, ngoni kan nda makang. Mar lebe bae jaga kesehatan, itu doi boleh mo cari. Jadi nda usah balama-lama, langsung maso jo pa depe video pertama. Oh, jadi di dalam video yang boleh kita da dapa, menurut kita, kita rasa ini jangan ja baroko, baminum, ataupun buang-buang doi. Kita rasa TikTok sekarang so bagus, so lebe maju dang. Banyak orang biking challenge supaya mendidik, bukan mo biking orang jadi terpengaruh dang. Oke, maso video selanjutnya. Jadi, video kedua kita lia ada buah pepaya. Memang mangkal, mar lebe gaga depe maksud katu stop baminum, baroko, deng ba apa ini, apa. Sebenarnya sih sama depe video viral, mar ini kita lebe suka karena depe apa, terang. Oke, maso video selanjutnya. Ini talalu silau depe video, talalu trang. Mar gaga, ada depe mangkilat, mangkilat sadiki. Mar sayang kurang durasi. Coba video lain. Ini dua gaga, depe lampu atau pencahayaan so pas, durasi bagus, tetap pa depe inti, jangan baminum ataupun baroko, karena atau buang-buang doi, karena apa, tu doi susah mo cari, ces, atau tamang-tamang samua dang. Skarang, doh, so lebe siksa cari kerja skarang to, jadi mohon tu doi jang buang-buang. Kalaupun banya doi itu, bantu jo pa orang yang kurang mampu. Hitung-hitung sedekah, to, dapa berkat lebe banya da, tu di atas mo kase dang. Mar, lanjut jo. Bagitu jo tamang-tamang kita pe inti video. Jangan lupa like, comment, share, subscribe ta pe channel, Valdo Channel. Karena dengan ngoni ba subscribe pa kita, mungkin kalo ini channel trus berkembang, kita mo beking giveaway. Iya. Kalo kita berkembang, jadi depe inti video itu, jangan buang-buang doi. Kalo ada doi, lebe kase sumbang. Oke, salam terus.